Jisoo hai hini saka elambago okok tongo. Borok ruti bai simi thangi manya kaituni bukhungni beba kok baise thangnai. Jisoo Kristo oro belai kheno srai srai ke sau. Borok mol brum brumni thangmani hinke ruti bai thangya. Sungsani kuno sabung bai thangya. Phiaba kaituni kok baise borok mol brum brum thangnai hini sau. Aboni kok mang nongkha sing o sungsaro tongi thangnani bagai sungsani samung nangma hai holao tongi thangnani bagai bo holani samung nango sing phan tong kese samung khlaimano chakese phan phayo hinke omahai keno holao bo sing phan manna hinke kaitini kokno sana nangnai kaitini kokno chakese sing paithak saldora nasingai tongmannai seleglak khabaiglak tamni hinba holani samung koplungke sajakni bagai aboni bagai phari sing zora manlaya akaitini kok bai kuplungongoi sini pholano kra khe toninani phiaba sing sungsani kokno kubang khe wanchuk layoi pailaya hinmang sing pholo ramchai thangmani ojorao kaitor belai kheno sina sepka hamrikha obo bai khe sing kaitini kok sawi toroi logai girjao thangi manani phan selaya ongnani phan kaito no surimani thayo thangmani phan kaitini kok khanani eba muito khlanyani phan suridani joto kaitor sobanai abo bebak no kaitini kok ni bisingti songnai kaitini kok sini bagi belai kheno morokma jora sing kabangma tomung hamirok yakari mai nyongoi mano sing suag rok biri rok drugs rok kabangma tomung hamya tagnom ni porn video nai marok sini kabangma addicted sing abono yakari mai nyongoi mano ning sai tugi naikha eba sa jogibo ning yakari ma yangui tongkhana tamo khlaine ojorao hingke nini musungma puila tongna nangnai ning abono yakarnani aboni yagulo kaitini kokno kabang khe sawi thangte tongdi ning kubino pholao toloknani musung hinke kaitini kokno kabang khe sawi tordi logdi naidi andini tamung hamya asamung hamya bahike ning yakari manno ning saibo mandriglak belaike helengse kaitini kokni thanio abon bai kaitono belai kan hambairio bo singno pholani samung sari ui toni man bagai sing thangnayo sing laikha paiflai alangma bobahai ongno a paiflai alangma bobotui sing amno sing laikha kaitono paiflai hambai sing tiriwo o paiflai alangma bahike mannai abono tui sing layano paiflai alangma boroni mannai sabori nai sing belai kheno srai seke saimano a paiflai alangma khorok sani thaniuse abongkha Jisu Kristo boni aro simise paiflai alangma tongo bono poito khlaima bai simise a paiflai alangma mannai elembago sijak tongo John chapter 1 verse 4 bini thaniuse langma tongo o langmano bororokni pohor Jisu Kristo ni arose a paiflai langma te o langmano bororokni pohor niso mnakmano nori rohnaisa pholani mokol muthubjago pholao mokol phula ongoi tongmaniwo nori rohnaisa a pohor nongkha Jisu Kristo sini langmao kaitono kiri tongmani kaitor bai salai tongmani tei sing morkini lamao himi tongmani a pohor a Kristo pohor phai sinaroni manakmano nori rohorka abon bagai bonaro simise a paiflai langma tongo tei keboni aro phanuya Jisu bono hai ni saka angno lama tini sangsar ha ganangai kabangma borok lama naitugui tongi mano sakni lama ongi mano ebake buini lama ongi mano ebake buini uklobo thangi mano kabangma sini wanchukmung philosophy kabangma sini cinta dara tongi mano sing gyan buddhi bai omaike thangkese ahaike khlaikese sing lama mannai hini wanchugui tongi mano phiaba bible belai kino srai Jisu sawo angno lama hni omaike angno lama hini sanai o sangsara ke ofan asayakho te abu asaiglak kubu kurui ora saw angno kubui angno langma ni saw Jisu Kristo sabo Jisu Kristo ongka langma sing langma tamo hingkake kabang mano saimano ani langmale omhaise ahaise ani o langmani kaisen uddesho omhaise hini sing saimano phiaba a langmano sing juri kaham ke complete ke saimana ke sing Jisu Kristo na se saimana nangnai tamni hinba Jisu Kristo ongka langma ani bisingti phaiya khoroksa phano aphanaro phai manya Jisu Kristo aro simise langma ba
Jisu Kristo naro tangyake keo phano aphani aro thangmani hini sao sukna hao thangmani hinke kaisano lama abongkha Jisu kaisano kubui abongkha Jisu te langma abongkha Jisu tei singnugo John chapter 17 verse 2 tamni hinke ningbono rimani jotto borokno bo mothang phlaitung hunui ningbini yago bebak borokno ribaikha Jisu Kriston aro simise mothang phlaijaknai kok tongo tei keboni aroya bo simise singno mothana bagui suknaha ya karui sini bagui nini aniongui borogongui asai phayo aboni bagui Jisu Kriston aro simise molmurum buruni mathangjak mung tongo langma tongo John chapter 10 verse 28 ang borokno mothang phlayo borokle komor phlaiglak phia khoroksa phano borokno ani yakni segi tlangmanglak belai kheno sai sai kaitoni a paiflaya langma abo srapsani bagiya kaitor a paiflaya langmano singlorikha abo komori thangna bagiya sing poito khlaika hanke a sinarni paiflaya langma tei kebo phano segi tlangi thangma lakhini sao abo srapsani bagiya kaito singno a paiflaya langma manani bagai sabno rikha hanke Jisu Kristo rikha Jisu Kristo ni bisingtui simise Jisu Kristo tongma bisingtui se Jisu Kristo ni ukologo thangma bisingtui se sing a paiflaya langmano mani mano inke ojorao sini singmung kabangma asai mano a mathangjak mung a paiflaya langma Jisu Kristo no karite ke bunaro kuride jora jora sing amhaike wansok mung phaimano sangsaro kabangma borok poito khlairok wansogui mano Jisu no khulumyawibo Jisu no poito khlaiabo Christian ongyawibo ang katui manglak diba hne sing jora jora wansugo phiaba oro belai khno srai srai sing sakni musungtui eba khe sing kabangma dormo khlai eba sing kubun matanyok khulumui sing a mathangjakmung mani manya Elembago belai khno srai srai ke sao Acts chapter 4 verse 12 samung bijap chaini 12 o sangsar ha ganangai mathangjana bagai kaisa se bumung rijakha abongkha Jisu Kristo abono khari te mungsa phano kuri aboni bagunyo to sing a mathangjak mungno Jisu tongma bisingti se mannai Jisu Kriston ukologo kabangma sagiri rok riktharka 5000 10000 borok poni ukologo riktharka haipano kabangma borno bono yakari thangka phiaba sagiri rokno Jisu Kristo singo norok bode ano yakari thangnai hine apro boni sagiri rok bono sawo John chapter 6 verse 67 to 68 abono nugui Jisu a sagiri sikni rokno hai hini singkha haken rok boda thangna musungbai Simon Peter hai hini saka subrai sabonaro sing thangnai nini thanise mothang plainai kok tongo belai kheno srai srai Peter kaham keno saiman kha je Jisu Kristo no sing rikthari tongo abo kebuya abongkha kaitor kathangni sajla bonaro simise paiflaya langma tongo te keboni aro buya Peter kaham keno saiman kha Jisu no yakari thangka henke bo mathangjak lak o sangsani jolma jolsa joto mani paimaya globo holase mathangjak liya henke tamo manma klaikha okokno bo kaham keno saimano aboni bagai Jisu Kristo naro simise mathang phlainai kok tongo te keboni aro phanuya sing tinio Jisu Kristo no sak nangjagi ongui mano sing tinio Jisu Kristo no kabangma borok yakari thangi mano ongui mano chakri ni bagai borini bagai boro wansugui tongkhana Jisu Kristo bai tei malai glak khana hine tale a Christian rok bai pastor rok bai malai na glak khana hine wansuk tringai tongai mankhana phiaba sing thuiman hiya gulobo a Jisu Kristo bai yoknani kurui Jisu Kristo bai keo phano yogya hini sao karon bisar khlainai bo simise paithakni salo bose jotono bisar khlainai hini sao bono je poito khlaiya borni bagai mathangjak mung tei tonglak mol brum brum horni kundalo kari tei mungsapano tonglak phatike sing a Jisu Kristo no poito khlai thangano paithak saljora himi thangano tepano thoitung sing poito no khibilai dia te paithak saljora a mathangjak mungni bagai nasingi tonglayano Jisu Kristo singno phai talang phainai bono nasingi tongnai rono se bo talangi thangnai hini sao ning ang tini Jisu Kristo no nasingi ma tongnai Jisu Kristo no nasingna thangke sing tamoke nasingnai hingke kaitini kok baike sing nasingi ma tongnai kaitini kok se sini pholani samung kaitini kok ri hingke sini phola phanman glak surinani phanman glak girjao thangmani phanman glak abon bagai phadi sing kaitini kok baike pholao kupulung onglayano kaito norok jotono hamari khlaitun amen